Jo. Itum pini ke jo. Lake self help group atum dei, aphai sa. Oh, pu alangli ta Jangpi Lavar le. Jangpi Lavar. Arleng ong tan jo. Oh, pu pangrai bomlo jo. Jo, domar ni sopik mati di. Bai ve de jo. Jo, pu alangli ta thena sa dolo, koson lo sat mesen ma. Ha? Jo, pini ke arphek ador do chom masi ekdom self help group ta arphek sat thur pakan lo jo. Jo, lapu-an sarpi ta jo, pai ve jo. Jo. Koson lo sarpi arphek sat mesen ma. Sat mesen. To, to, to. Oh, pai ve adang the tan ongpik jo netum me. Chihui lo. Koryang ta dolo, risomar ta dolo. Ta neli ke sarmar lo he ho. Jo, jo, labang koryang lang jo dei. Jo, lang kup di bang koryang lang jo. Jo. Jimmy pi. Jo. Koson lo ni arphek sat mesen ma. Oh, to, to. Pini ko-an bak ador bang ita. Jo, ai latum me sele le tan, tan lo. Jo, sele le tan, tan ta Jangpi Lavar lo dei. Anung bang uthai rong ya. Bang lang thai Jangpi Lavar ho. Jangpi. Bang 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 Bipi Lavar lo dei. Anung bang uthai rong chok de, nangpaklang pame po de ho. Jo. Jo. Chatan, tan lo latum a-group e. Jo. Ho serang hai ta ka jo ho lo ta jo. Jangpi Lavar lo de la ta. Jo. Chatan lo serang hai ta. Jo, adang the tan. Jo, neli arphek ajo lo lake. Jo. Ho, pu bang apinso atum lo pa pu ekdom pangre ni mati di, pangre re ke san dai mati di. Hu, lahai ke jo. Koson lo guri pangrai mesen ma. Oh, to. Paya ve, adang the tan neli pina pining e penang long lang jo. Jo. Arnivang ta hajira lok lo khoros. Jo, nangpaklang thai lo pini ke la ning tonang dei video ke ho. Jo.